من شعل دينا علياء من بويرة. My question it's about the nanotechnology. How can we develop this field here in Algeria and the hardware in generally? Thank you. Ok. La nanotechnologie, alors, en ce qui concerne l'inorganique, donc l'ancienne silicon-based électronique, il y a une industrie lourde, c'est pas facile. Enfin, c'est pas que c'est pas facile, c'est qu'il faut avoir une industrie qui تصنع الوافر ou là, même vous pouvez importer le wafer, mais pour certains développements, باش تصنع une cellule solaire ou là, il y a quand même des méthodes de dépôt assez lourdes, اللي هي ال MOCVD ou la PCVD. Mais l'organique électronique, c'est quelque chose qui peut se faire à partir de solutions. Donc, si par exemple الناس اللي يديروا الكيمياء العضويه غادي يسينثيتيزو دي موليكول، هذوك لي موليكول هما عباره على شغل سي اون بودر، وهذيك لا بودر تنجموا ديروا ان سولفون par exemple l'acétone ou le chloroforme et vous pouvez dissoudre هذيك la poudre. Quand vous allez dissoudre هذيك la poudre, vous pouvez faire juste le spin coating. Donc c'est vraiment un petit appareil, juste la tournette. Vous pouvez faire des films à l'échelle nanométrique. Le nanomètre, alors حنايا الشعرة تاع البنادم c'est 75 micromètres. Le nanomètre c'est الشعرة تاع البنادم c'est 75 000 nanomètres. D'accord? Donc هذيك l'échelle très très petite, on peut la fabriquer vraiment à partir avec des appareils qui coûtent pas très cher. Le truc qui peut coûter cher si on veut faire de l'électronique organique dans les laboratoires, c'est les boîtes à gants. Parce que comme les matériaux organiques se dégradent avec l'oxygène, il faudrait les manipuler dans une atmosphère inerte. Donc voilà. Donc c'est la nanotechnologie orientée vers l'organique, l'électronique organique, c'est quelque chose qui est faisable, qui ne demande pas beaucoup de budget. والحاجه الثانيه اللي مليحه في النانو الكترونيك واللي نجموا نديفلوبوها في الجزائر اللي هي الكالكوليشن باسكو دروك لا فيزيك تاع لا فيزيك دي سيمي كوندكتور اورغانيك ما راهيش ويل نو، ما راهيش معروفه مليح، ما عندناش لي باز كيما نعرفوا فيزياء الماده الصلبه. راه كاين واحد الكتاب تاع الفيزياء الماده الصلبه كاع الناس اللي دير الكترونيك راه تعرفه، لو كيتال كما قال لك، هذاك هو لو بوكان دو ريفيرونس. في الالكترونيك اورغانيك ما عندناش ليكيفالون تاع الكيتال. دونك الناس اللي تبغي لا تيوري ولا تبغي تاني لا بروغراماسيون ينجموا يخدموا دي تيوريسيان افيك دي بروغرامور pour faire évoluer la physique des semi-conducteurs organiques. Donc voilà, هادو هما المواضيع اللي زعما نحس باللي نجم نطورهم في الجزائر. كون زعما باغ اكزومبل انا تكون عندي فرصه نرجع للجزائر ويكون عندي لابوغاتوار تاعي، الحاجه الاولى اللي نديرها سي سا باسكو سي تري دوموندي دون لو موند، ونجموا نبوبليو في مجلات كما قال لك هاي امباكت فاكتور، ومن بعد نهضر فاسي سا تيغاس، من بعد نهضر على كيفاش نبوبليو في هذه المجلات تاع الهاي امباكت فاكتور باسكو سي يا غيان كما قال لك كيسيون هادو في البانل جينيرال. ترددت لا كيسيون تاع كيفاش نبوبليو مقالات وياكسبتيوهم، قلت نبوزيها لكم كامل باسكو كامل راكم تخدموا تقريبا في لا ريشيرش، نوليو لها